Sonari mulak ma jo karejo botari on ate. Alai manuan bawang ma jo au. Bawang aha do, Inang? Bawang prei. Asa adong jo mambaen modal muse, sai panen annon. Boi adong muse gabe bibit baenon. Ndang na holan laho panganon aha tu dapur. Molo boi nian ingkon sampe manggadis ma. Boha do ra, luas do ra lahan ni Inang? Molo dung sae annon panen on, boi ma tong muse. Ombahon ma on muse ingon. Molo dung sae nibuat eme on, ba tusi ma muse annon pararahon. Ti holan laho mambuat aha do ate, bibitna? Mambuat bibit dope on, Amang. Oh, i do. Ai songon na maol ni luluan nuaeng bibit. Boasa? Ba maol inna, songon na so piga inna manuan na saleleng on ala ni Covid on. Ai suani pe hurang laku i gadis. Jadi ndang piga na manuan. Boha do ra Covid di hutanta on? Songon dia ma dohonon, memang borat do, Amang, dohot tu parkarejoon. Nisuan pe do sabe rawit, ramos-ramos do sabe rawit niba, alai marbolongan ma. Ai nibuat on porsia ndang laku. Alai dokkon ndang adong pesta. Nibuat tu parrumah makan. Ai so na adong ro na mangan. Ndang adong mambuka hami, inna angka parkodi makan do. Jadi ba memang songon na so do iba na saha on. Hurang do niparrohahon manuan angka suansuanan angka palabija i. Jadi songon na laho iba nangkiningan maronan sahali. Nga songon na mulai laku nibereng. Ba nimulaan ma nisuanan ma muse sonari tahe inna roha. Ai on ma ni, nga mulai be husuani sabe rawit. Anggiat ma tumibu nian salpu Covid on. Asa boi sehat-sehat iba mulaulaon, marlaku angka na nisuan on. Dipasupasu Tuhan i dengkan-dengkan angka parbuena sogot. Sai anggo tingki ni adong halakuanna. Jadi ma nang sidohonon nang tu angka hita sude. Ba unang bosan hita mangula angka ulaonta i. Tung pe songon i na masa i. Ai leanon ni Tuhan i do angka dalan na dengkan. Salpu i sogot Covid i. Ba boi ma muse normal nian kehidupan on. Ba boi adong tilihon angka na nisuan on. Asi roha ni Tuhan i sai ipasupasu ma. Sehat-sehat hita nian sude. Boi niula angka ulaon niba. Dipasupasu Tuhan do angka na niula ni tangan. Makana nang pangidoan do tu angka dongan. Rap ma hita mamorangi Covid i. Taoloi ma angka anjuran ni pamarentanta. Naung loja manarihon hita masyarakat on. Sotung ma marisuang tabaen halojaon ni pamarentanta manarihon hita. Molo tung pe iparentahon hita dohot taringot protokol kesehatan i, taikuti ma i. Unang ma adong angka di hita on nian songon na nidok ni angka dongan na binege deba. Olo bolo Covid-Covid na i inna. Lungun roha mambege lungun. Ba dung Dohot si Corona. Habiaranmu. Aha na nihabiaran ni si Corona inna. Sipata binege sai songon nang kerjaku ma tahe mangkatai dongan on inna roha. Hape i bagas roha niba. Nga songon na sampe naeng tangis iba. Binereng marungkil pamarenta mambaen bohasa tumibu. Putus. Sahit i. Wabah i nian sian negaranta on. Alai tong godang hita on nian angka na hurang mengerti. Sai mangalo. Alai adong do deba sipata lucu tu perasaan. Lungun roha ibaen covid on, alai sipata adong lucu-lucuna. Songon au ma na tua-tua. Dung i jalo ma BLT i. Ia alai dokkon antong dapot BLT on. Alani corona on do. Ijalo na tua-tua on ma BLT on. Tor idokkon ma. Ba mauliate ma da i si corona i. Sai ganjang ma umur i. Sehat-sehat ma imana inna, inna na tua-tua on. Gabe tarhatotong hami mambege. Ai boasa do idokkon songon i ningon. Ai asa do ho roa. Asa gabe songon na muruk hamu mamereng au inna. Ba ndang hamauliatehononta, ilean si corona hita hepeng 600 inna ma. Hape na so iantusi na tua-tua on do deba. Ba dung pe ipatorang. Ai sahit do i na tua-tua si corona i. Jadi ndang pangidoanta ganjang umur i. Tapangido ma boasa tumibu imana mate lari. Inna angka jolma i ma. Beh, ai do. Ba so huparbaga do na ilean si corona i hita hepeng on. Ba ibana nidokkon ba mauliate ma i si corona ningon. Inna. Jadi adong do nian hansit. Alai sipata adong mambaen lucu. Ima ala na so iantusi na tua-tua i. Ia tarsongon dia ma ia ti. Songon dia ma dohonon i tutu. Ma songon na botari on amang, ia urupkon hamu ma jo manonton bawangku. Ate, asa boi hita rap mulak. Oh, i do ate inang ate. Jadi tu angka dongan-donganku, manang di dia pe maringanan. Memang toho do na nidok ni inanta on. Taihuthon ma aturan, unang ma hita sai mambandal. Asa lam hatop wabah on menghilang sian negaranta on. Jadi songon i ma jo ate angka dongan-dongan, unang lupa subscribe hamu video ni inanta on, asa terkenal inanta on da. Horas Indonesia, salam satu jiwa.